Şun bir de aytpay aq koşken. Mına biz Baykomer qalasının turgunumuz. Mına bizim en sentralni kıpırmamız. Mine. Mına jerde turgundar tur. Töretam aqaydı kirgizemiz deydi. Qalanı kirgizbeydi. Qalanı şarmayadır. Городской прописка мен. Неше айдан бері осы мына түрмеде жатқандай жатырмыз қалада еш қайда шықпай. А біздің бауырымыз жоқ па, туған туысқанымыз жоқ па? Біз алысқа ұзап кетейік деп атқанымыз жоқ. Төретам ағай деп баратын жеріміз өзіміздің бауырларымызға. Әкеміз бар, шешеміз бар, туған туысқандарымыз бар. Тек жағдайын білуге. Міне, ешкімді жіберіп атқан жоқ, сені снимать етіп атқан жоқ. Аха. Көрдіңіз бе міне? Не істеуге болады міне? Қанша қазақтар мына жерде иіліп тұр. Режимге барыңдар разовый пропуск алу үшін дейді. Бұл режимде 300 адам кезекте тұр дейді қазір. Сонда қайда пандемиясы қайда? Мынау қанша халық сол жерден ақ зарар жатса деді ғой. Мынаны бір жағына шығаруға болады ғой. Міне қанша халық тұр мына жерде. Мына бұл осы нені решать ететін билік қайда? Біздің Қазақстан үкіметінің жаңағы компетентті адамдары қайда? Міне қанша адам қайтып кетіп жатыр мына жақта. Қалай түсінуге болады енді біз осы түрмеде бас бостандығымыз біздің шектеген деп есептеймін мен осыны қалай түсіндіруге болады бізді бір қорғайтын құқығымызды қорғайтын адам бар ма әлде біз ешкімге керегіміз жоқ па иә орыс емеспіз иә қазақ емеспіз бірақ біз қазақстан азаматымыз біз далада қалған адамдай болдық қой осы тұрғанда мынау не болды мынау біздің ешкімге керегіміз болмаса бізді сызып тастасын гражданин без гражданства деп біздің керегіміз болмаса міне қанша адамдар тұр мына жерде